Jest ze mną europoseł Łukasz Kochudna, ale przede wszystkim Ślązuk. A ze mną jest dyrektor tego muzeum Marek Gołosz. Witam Cię pięknie. Śląsko-Rajza dotarła do Paryża. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam Was roztomili we ostatnim tajliku ze Rybnika. Zaczynamy we Niedobczycach, a przed nami jeszcze pora inkszych sztajlów Rybnika. Jadymy. Dzisiejszy tajlik jest kontynuacją i ostatnim filmem serii o Rybniku. Dzisiaj pokażę Wam Niedobczyce, Niewiadom, Radziejów i Popielów. Niedobczyce powstały we XIII stuleciu. W latach 1945-54 były siedzibą gminy Niedobczyce. Potem w latach 1954-75 były osobnym miastem, a dalej dokuplowano je do Rybnika. Dzisiaj mają ponad 12 000 mieszkańców. Niewiadom istniał już we XIV stuleciu. W 1929 roku Niewiadom Dolny włączono do gminy Niewiadom Górny. W 1945 Niewiadom dokuplowano do gminy Niedobczyce, a w 1954 stał się tajlą miasta Niedobczyce. Dzisiaj Niewiadom liczy ponad 3000 mieszkańców. Podobno historia jest Popielowem i Radziejowem, w których kwateruje odpowiednio powyżej 3000 i poniżej 2000 mieszkańców. W Abstimmung ze 20 marca 1921 roku w tych wsiach większość mieszkańców wylowała za Polską. Place te w 1922 roku trafiły pod polski kierunek. Nasza dzisiejsza rajza napoczynamy od Niedobczyc. Mamy tutaj osiedle robotnicze w koncepcji miasta Zegrodu. Nawet zachowały się te chlewiki, no dzisiaj już niestety zniszczone. Piękne familoki, niektóre odrestaurowane, niektóre nie, naprawdę fajnisto koncepcją. Powstało to osiedle w latach 1900-1929 dla robotników, dla grubiorzy gruby Rymer, o której dzisiaj jeszcze będziemy rozprawiać. Ist dein Leiden in der jetzigen Zeit? Bis der Tag wird kommen, der auch dich befreit. Wart ihm nur die Freude im Oberschlesierland. Była gruba, to je i hołda. Troszkę nisko, no ale mamy ten charakterystyczny landschaft industrialnej tajli Górnego Śląska. Sumy we Parku Grubskim w Niedobczycach, bo tutaj w roku 1896 powstała gruba. Po pokuplowaniu 4 polów grubskich powstała gruba Johann Jakob, która w 1902 pomieniła miano na Rymer Grube, bez o umlaut. W 1935 roku w Romach akcje polonizacyjne, te place po śląskiej wojnie domowej przypadły Polsce w ramach autonomicznego województwa śląskiego, pomieniono to miano na Rymer od wojewody Józefa Rymera, wojewody śląskiego. W 1995 pokuplowano ta gruba ze grubą Chwałowicą, o której usprawiali Łońskiego Tydnia, a w 1999 roku po 100 latach wygaszono ten ruch. W Niedobczycach stoi też kościół Najświętszego Serca Pana Jezusa. Powstał w 1921 roku, czyli wtedy, kiedy było trzecie powstanie polskie na Górnym Śląsku. A tutaj w Niedobczycach w 1934 roku narodził się też były metropolita katowski, arcybiskup rzymskokatolicki Damian Zimoń, dzisiaj na benzynie. Śląsko-Rajza dotarła do Paryża. No, to jest rajza po śląsku rzekniecie, a nie po Francji. No ja, no ale są my we Paryżu Rybnickim. Niedobczyce
Paryż i rondo. Młyńskiego roku stanął tu Turm, Eifflowy Turm. Dzisiaj jest atrakcją. Niedawno jakiś film tu kręcili. Można by powiedzieć, że Rybnik to mały Paryż. No ale jest to nieprawda. Tak, richtig to Paryż jest małym Rybnikiem. Czemu? Bo Rybnik powierzchniowo jest większy o 40 km² od Paryża. Naprawdę tak jest. Obejrzyjcie se. Roztomili na Śląsku mamy wszystko. Niektórym się to podoba, niektórym się to nie podoba. No ale na zicher jest to jakaś ciekawostka. W Niedowczycach są 3 bańskie sztele. Rybnik towarowy, Rybnik Rymer, tak fajniście przychodzi, a ja tu mam kąsek węgla, i Rybnik Niedowczyce, takie miano sztele. Dotarliśmy do Niewiadomia na Choim grupa. Grupa założona w 1792 roku, to jest jedna z najstarszych grubów po Murckach, po Rudzie, po Łaziskach. Fedrowała do 95 roku, do 1995 roku. W międzyczasie zmieniono miano na Ignacy. Dzisiaj mamy tu muzeum, a ze mną jest dyrektor tego muzeum, Marek Gołosz. Witam Cię pięknie. Cześć I Sebastian. Rodrzech je, żeś przyjął taki Einladung, że posprawiasz coś, a my się z Markiem znamy już wcześniej, zanim dostał awans na tego dyrektora. Rzeknij coś ich więcej. Ja jeszcze dodam, że tu we Niewiadomie była jedna gruba, Beatens Glick, do 1919, od 1859 federowała, to możemy też ewentualnie nawiązać. Od tych grup jeszcze było naprawdę dużo. Ta tradycja górnictwa węgla kamiennego na ziemi rybnickiej w tym właśnie miejscu się zaczęła, chociaż prawda jest taka, że kopalnia Choim narodziła się w Biertutowa. To jest dzisiejsza dzielnica Niewiadomia w tamtym kierunku. Czy Radlina, czy nie? Tak, dzisiejszy to jest Radlin, a dzielnica Biertutowy. Natomiast w toku rozwoju kolejnictwa linia kolejowa tutaj leci na Rydutowy. Kopalnia kroczyła w kierunku linii kolejowej, bo najważniejsze oprócz wydobycia było to, żeby ten pozyskany surowiec wyeksportować. Najczęściej do Austro-Węgier, na rynki też Prus. Ale tak jak słusznie zauważyłeś, 1792 to jest trzecia najstarsza państwowa kopalnia węgla kamiennego, założona zaraz po kopalni Królowa Luiza w Zabrzu w 1771 roku i po kopalni Król w Chorzowie w tym samym roku. Trzecia nasza rybnicka i trzecia To też było państwowe, bo były jeszcze prywatne. Były jeszcze prywatne, tak, nawet z połowy XVIII wieku. Bo wyłaziska były prywatne. Też, to prawda, to prawda. Te wyrobiska najczęściej były bardzo płytkie na samym początku. Natomiast tutaj pod wpływem działalności państwa pruskiego, kiedy państwo pruskie w 1789 roku przejęło państwo rybnickie, na własność zaczęto poszukiwać węgiel kamienny i w rejonie Biertutów, dzisiejszych Biertutów go znaleziono i tak narodziła się kopalnia Choim. Na cześć ministra do spraw Śląska w ówczesnej rządzie pruskim. A potem za czasów polskich przemianowano na Ignacy na cześć prezydenta Ignacego Mościckiego. Tak, to prawda, w 1936 roku, ale to już wówczas kopalnia była zaliczana do tych kopalni z tradycjami, bo kopalnia Choim to także kopalnia Laura, kopalnia Beata. Tych kopalń to naprawdę było bardzo dużo, ale pod koniec XIX wieku te wszystkie kopalnie zostały skonsolidowane pod szyldem kopalni Choim. A tam Rydutowy też jakoś należały do tego? Grupa Rydutowy, coś tam też jest związane? Kopalnia Rydutowy, ona z innymi kopalniami tutaj z okolicy wchodziła w skład gwarectwa rybnickiego, natomiast kopalnia Choim z przyłączonymi kopalniami była przejęta pod koniec XIX wieku przez księcia Hohenlohe, jednego z magnatów przemysłowych górnośląskich, i była jedną z pereł w koronie jego
jego przemysłowego wielkiego przedsiębiorstwa czy przedsiębiorstw, które miał w swoim zakresie. Oprócz właśnie kopalni miał też huty, wiadomo, w centralnej części dzisiejszego województwa śląskiego, w tej przemysłowej części Górnego Śląska wówczas. To kopalnia z 230-letnią tradycją, ale najważniejsze jest to, że udało się ją uratować. W 1995 roku faktycznie zaprzestano eksploatacji, już żaden wózek węgla nie wyjechał z naszych Szebów, ale kopalnia od 1968 roku była częścią kopalni Redultowej i cały czas działała na potrzeby eksploatacji tamtejszej kopalni, więc tak naprawdę eksploatacja przy użyciu całej tej infrastruktury, którą tutaj mamy, w dalszym ciągu trwała do 2008 roku, kiedy odcięto dopływ pary, kiedy ucięto liny szybowe i wówczas można mówić o zamknięciu działalności tego miejsca jako zakładu przemysłowego, zakładu służącego do eksploatacji górniczej. Ale prawda jest taka, że ostatni wagonik węgla wyjechał w 1995 roku. Pojawił się okres takiego przestoju, kopalnia niszczyła się, następowała dewastacja całej tej zabytkowej tkanki, ale na szczęście, i to jest jedyny przypadek na Górnym Śląsku, że byli pracownicy przejęli sprawy w swoje ręce i zdecydowali powołać stowarzyszenie, które zaczęło walczyć o ta kopalnia, lobbować, żeby ją uratować i pokazywać zwiedzającym na potrzeby właśnie turystów. No i piękny plac mamy teraz, naprawdę. Ja. Dzięki temu stowarzyszeniu, ale dzięki też temu, że miasto Rybnik zdecydowało się zainwestować swoje własne pieniądze i środki unijne, no mamy piękny, zrewitalizowany kompleks. Jesteśmy instytucją, która również prowadzi rekreację, odpowiedzialna jest za rekreację, stąd też ten wielki hektarowy teren z placem zabaw, piaskownicą, parkiem linowym, ogrodem doświadczeń, po to, aby ci, którzy, że tak powiem, zachłysną się tą wiedzą, która jest w środku budynków, mogli trochę ochłonąć właśnie w pięknym, industrialnym otoczeniu. No i o to się rozchodzi właśnie, co by tak aranżować te nasze zabytki industrialne, nie? Weszliśmy Rhein, mamy tu wystawy i rzekli, bo tu takie multimedialne, wszystko moderne, no i ja jest zachwycony, bo ja tu był pora lot do zadku, to się fest pozmieniało, naprawdę, werci się tu przyleść już. No na pierwszy rzut oka mogę to powiedzieć, to tu mamy. Sebastian, no, werci się przyjechać do Niewiadomia, do Rybnika, z tego, że oprócz pokazów maszyny parowej mamy całą ekspozycję poświęconą silnikowi parowemu pierwszej rewolucji przemysłowej. Tu na antresoli można podziwiać parada maszyn parowych. Wybierz to, Sebastian, kiedy pojazd chcesz oboczyć i za chwilę go oboczymy po przeciwległej stronie na murze. No to dobre, no to bierzemy auto. Przyjechał, że autem, no nie takim, no ale tu mamy auto, doby i co? Samochód tam Aha, i tu mamy. No oczywiście, przyjeżdża, zaraz ci kierowca pomachał. Samochód napędzany na parę. 1925, czyli 100 lat temu. Czyli wągiel tam było trzeba, jakoś jak to fungowało? To był typowy silnik parowy, niespalinowy, jak potem jaki był potem wykorzystywany do samochodu. To był typowy silnik na parę. Marek, co my tu mamy? Ja nie będę tak siedzę i naprawdę to jest coś ciekawego. Jedziesz prawdziwym samochodem parowym, pierwszy został znaleziony przez Józefa Bożka pod Cieszyna, pod Cieszyna, kiedy robił karierę w Pradze. I to pierwszy samochód napędzany parą, który niestety wynaleziony został za wcześnie. Nie było infrastruktury, nie było dróg, aby ten samochód się sprawdził i był używany przez ówczesnych mieszkańców monarchii austro-węgierskiej. Ale to inny taki prototyp powstał, czy? To jest prototyp, natomiast jeździł na parę, pozyskany z Czech. Aha, i wiele takich sztuk wyprodukowano? To był prototyp, który samochód Bożka, pan Józef Boszek wymyślił, natomiast na bazie jego dokumentacji ten prototyp powstał w latach 90. ubiegłego roku. To super, no widzisz, jak to wszystko było tu na Śląsku rozwinięte, nie?
Ja, ale ta część jest już austriacka, prawda? Też właśnie, bo dużo o tym zapominamy i no wiesz, myślimy, że Śląsk był pruski, no a to nie Keretajle w ogóle nie były pruskie jak Śląsk Łopawski albo Cieszyński, nie? I musimy o tym gadać. Nie. Kajżeś się no zabrał, to jest serce tej gruby, ja? Maszynownia, szybu, kościuszko. Ja, to jest właśnie serce gruby. Bo Tego, czego nie widzimy tak normalnie. Nie? Normalnie nie. Jedno z nielicznych miejsc maszynowni górniczych idzie wleźć do piwnicy, do części podpiwniczonej. Pod brzusze maszyny parowej było boczyć prawdziwy parociąg, którym ten nośnik energii para przechodziła do cylindrów i napędzała to niezwykłe urządzenie, jakim był silnik parowy. W tym przykładzie akurat wyciągu górniczego, który służył do wydobywania węgla, wydobywania, fedrowania i wydobywania urobku. Bo to funguje normalnie, nie? Pokazy są. Oczywiście pokazy są. I wtedy nie można tu włazić. Nie, wtedy nie. Maszyna jak pracuje, no, stanowi jakieś niebezpieczeństwo. Oczywiście wszystko jest zrobione zgodnie z zasadami i nie ma się co obawiać. Natomiast pokazujemy maszynę, w jaki sposób działa silnik parowy co niedziela o 14, 15, 16 i 17. Czyli po przysłowiowych kluskach, młodej kapuście i po roladzie zapraszamy do Niewiadomia, do Rybnika, żeby łopoczyć, jak działa silnik parowy. No to te rozkimy są, można też powiedzieć, zaś w sercu, nie? I drugie serce. Na wierchu, ja? To jest drugą maszyną. Dwie maszyny. Gruba ma dwa serca. Jedno uruchomione, które pokazujemy jak działa, a drugie statyczne, chociaż nie mniej dostojne, bo jeszcze starsze, z 1900 roku. Ze Szprotawy, tam była Huta Wilhelma, to jest Śląsk, ale już na samej granicy dzisiejszego województwa lubuskiego. Czyli Dolny Śląsk. Czyli Dolny Śląsk, ale też historyczny Śląsk. Jak najbardziej. Huta Wilhelma, tam została zamówiona ta maszyna parowa do obsługi szybu Oppurg, później przemianowanego na Głowacki. No i to pamiętam, to już było można dawno zwiedzać. Pamiętam, jak żeś tu na tym stołku siedział, taki bild, żeś wcieknął, jak dyrektorem wojskowym. Bo to jest też, to miejsce znałem już od 2012 roku i widziałem, w jakim było stanie wówczas. I gdy przyszedłem 2 lata temu, brałem zarząd, jakby ta instytucja, to naprawdę serce rosło, że tyle udało się zrobić. I tyle naprawdę jeszcze można pokazać dzięki tej instytucji, pokazać Górny Śląsk, pokazać naszą historię i pozwolić innym zrozumieć naszą historię i nas samych. No i tu goście dzisiaj słyszałem ze Szczecina nawet przybyli, Ja. No to, a goście zagraniczni tak po Aście, jacyś tu z Niemiec przyjeżdżają? Oczywiście przyjeżdżają. Przyjeżdżają też coraz częściej z Czech. No bo to niedaleko. Niedaleko, chociaż swoje kopalnie też mają. Dzisiaj miał jeszcze z nami być Józef Porwoł i no niestety za nie mógł, no przepraszał mnie, no ale no, siła wyższa. Prezes Demokratycznej Unii Regionalistów Śląskich, czyli DURŚ, też do tej organizacji przynależa. No, DURŚ jest też związany ze Hoją Grubą i między innymi odbywa tu się od poru lot dyktant śląskiej gotki, a toś też będzie 27 maja. I proszę Cię, Marku, jako dyrektor wszystkich zaproś i rzeknij, co jeszcze tu więcej będzie. Może tych werci się przyjechać i to spróbować swoich sił, ja? No, oczywiście, jak co roku dyktat śląskiej gotki. Każdy w to poradzi godać trochę słabiej, trochę gorzej, trochę lepiej. Może się sprawdzić w ślabikorzu, sprawdzić w pisaniu po śląsku. Zapraszamy tego dnia, odbywać się to będzie śląski retro piknik nawiązujący do tradycji górnośląskich sprzed 100 lat. No i co, zapisy od... Na stronie organizatora... Zapisy tutaj, jak wiemy, i no teraz godziny nie będziemy strzelać. Wszystkie informacje na Demokratycznej Unii Regionalistów Śląskich, tam filować i naprawdę mamy nadzieję, że frekwencja będzie, bo to tam będzie za nami w tej sali, nie? No i też nagrody jakie, no to wycieczka do Brukseli, nie, to możemy powiedzieć, no bo to jest oficjalne, nie?
Tego nie wiem, ale cieszę się, że są takie fajne nagrody. No bo tak to zawsze było, no i zresztą no, to będzie wycieczka do Bruksele, fundowano od Europosa Łukasza Kochuta, za którym się też będziemy dzisiaj widzieć, no i roztomajte też insze nagrody, naprawdę się werci. Nawet jak nie zajmiecie tam pierwszego, drugiego, trzeciego placu, to jest to fajnisty piknik i poznać fajniste śląskie persony, takie zacne, nie? No i właśnie tutaj przy okazji coś zwiedzić. Zapraszamy. Dotarliśmy do Radziejowa. Wieś powstała w połowie XIII stulecia. Są my na Kirchhofie, na którym stał kościół. Pierwszy kościół powstał w 1447 roku. Właśnie tutaj, tu mamy Denkmal, który to wspomina. Drzewiany kościół świętej Anny. No, ten akurat ze 1723 roku. W 1942 roku spłonął z kuli awaryję instalacyję sztromowej. No i już dzisiaj nie mamy tego kościoła. To było ciekawe, bo większość wsi Wele Rybnika przynależało do rybnickiej parafii, a tu było to samodzielne, oddzielnie. Z Radziejowym nierozerwalnie związany jest Popielów. I vis-a-vis tego Kirchhofa dzisiaj stoi kościół w Popielowie z 1934 roku. W Rybniku mamy dwóch młodych synków. Niech mi wybaczą, że u nich będą młode synki. Ale to są już politykiery pełną gębą, które wajają się w Europarlamencie i w polskim Sejmie o śląską sprawa. Z Popilowa przeca idzie Łukasz Kochut, nasz europarlamentarzysta. Wiele ten synek robi dla nas. To nie trzeba godać, bo każdy jeden o tym dobrze wie. A w polskim Sejmie na wiejskiej jest może mniej znany, mniej rozpoznawalny Maciej Kopiec. Młodszy kumpel od Łukasza, który może jedyny, który na przykład w polskim Sejmie welował przeciw gloryfikowaniu powstań, który się upomina o śląski język, który się upomina o tragedię górnośląską, który przy każdej okazji też tam, a może mu jest trudniej nawet niż Łukaszowi w Europarlamencie o nasze śląskie sprawy się wadzić. Dwóch młodych Ślązoków, dwóch młodych politykierów, w tym trzeba widzieć przyszłość Śląska. Jest ze mną europoseł Łukasz Kochut, no ale przede wszystkim Ślązok. I jeżeli chwes rod, że mogę się z Tobą, Łukaszu, trafić, bo już my się tak ugadowali 2 tygodnie temu, nie udało się. Kajmy są. Pierwsze Cię witam pięknie i dziękuję Ci za całki ten arbaj, który robisz To ja Ci ze dziękuję. Śląską Rajzą, bo naprawdę ja też oglądam te Twoje Dziękuję. tajliki. Jeżek pod wielkim wrażeniem też tej historycznej wiedzy, którą robisz i dobrze, że ktoś w końcu pokazuje ta naszą śląską historia, Geschichta, bo trzeba się tego po prostu uczyć, żeby też bajtle wiedziały. Chcę to jakoś skąd my są. przekazać, no ale to też bierało od bardziej uczonych, jak Beispiel od Lubosa, nie? No ja, jasne. Ja taki mądry nie ma, czy ucza się. Kajmy są. Są my na pograniczu. Jorzech jest człowiekiem pogranicza, nie tylko dlatego, że jest Ślązokiem, ale po prostu no, historia mojej rodziny jest taka trochę też skomplikowana, no bo mój tata jest na przykład ze Śląska Cieszyńskiego, a moja mama z kolei tutaj z okolic Rybnika. To jest Twoje miano, Kochut. Jest też moje miano właśnie ze Śląska Cieszyńskiego. Kajmy są my na pograniczu kilku miejscowości Rybnika, w którym mieszkam, Popilowa dokładnie. Bo to kiedyś była osobno jednostka administracyjna, wcześniej też w Niedobczycach była, tak jak żeś o tym godał. Marklowic, tych już wodzisławskich, Jankowic, rybnickich, no i Radlina, bo Radlin też jest bardzo blisko. Jorzech jest człowiekiem pogranicza, bo chodziłem na przykład do szkoły podstawowej w Radlinie, do liceum już chodził w Rybniku, a całkiem moje dzieciństwo było właśnie tutaj na tym takim pograniczu, kaj to się wszystko miesza w lesie, kiedyś zwanym Schwarzwaldem, obecnie Czarnym Lesie. I chciałem Wam pokazać to miejsce i pokazać Wam, jaki piękny jest ten industrialny Górny Śląsk. Ja tu spędzam kiedyś bardzo wiele czasu też z moim aparatem fotografowałem. No właśnie, bo przede wszystkim też wcześniej, zanim żeś się zajął polityką, żeś był fotografem. Ja fotografowałem Śląsk, miałem 3 wystawy, Śląską Melancholia, Pogranicze właśnie, jako jeden z tych tytułów. I to mi się zawsze tu kojarzyło, ten plac,
z tą taką idyllą z Windowsa, z tym takim tapetem, co była Windows, ja jeszcze pamiętam. bodajże 9.5, nie? 9.8. Albo 9.8. Tak, w każdym razie, no to jest takie właśnie moje miejsce symboliczne, tu jest fajnie, tu jest cicho. Ja sobie tu czasami przyjeżdżam nawet teraz, jak mam tyle tego Arbaju, ale w weekend sobie tu przyjadę na jeden dzień i sam odpoczywam. I chciałem wam właśnie pokazać te takie moje pogranicze. Tu kiedyś w ogóle była ciekawostka historyczna przed wojnami husyckimi. Była miejscowość taka mało na takim jednym łanie Bijasowic, która skończyła właśnie się na wojnach husyckich i wiemy, znamy ta historia też Studzienki. Ja, no to że już o tym godą na ten temat można obejrzeć. Więc jak się mnie pytasz skąd ja jest, to ja godam, no wiadomo, Jerzek ze Śląska, ale Jerzek ogólnie ze ziemi pogranicza, bo i ta moja historia właśnie Śląsk Cieszyński, Rybnik i jakby sam Śląsk i sam już ten mój Rybnik, mój heimat, w którym mieszkam, też jest, że tak powiem, na granicy kilku miejscowości. No ale ziemia Rybnicka. Ale ziemia Rybnicka. A jaki plac w tym Rybniku, albo szerzej ziemi rybnickiej jest Ci najbliższy? Kiedy można najbardziej robić? No chyba jak każdy Ślązak, okolice własnej chałupy, taki najbliższy ogród, heimat, ten las. Ja mam dom przy samym lesie, więc bardzo dużo czasu Żech spędzał zawsze właśnie w tym lesie, Żech się bawił z kolegami, z koleżankami też. Także no to jest mój najbliższy taki heimat i mam bardzo wiele miejsc, które w Rybniku bardzo lubię, bo ich po prostu fotografował, więc nie mam takiego jednego. No wiadomo. A na całkiem Górnym Śląsku i też inaczej na całkiem Śląsku, bo nie możemy zapominać też o Dolnym Śląsku, tak? I jedno miejsce byś mi chciał powiedzieć, wiadomo, to jest tak fest ciężko, no ale może Ci się uda. Uważam, że za najpiękniejszą miejscowość Śląska właśnie Jankowice Rybnickie. Kaj my są blisko, kaj pójdziemy za chwilę, pokażę Ci taką jedna droga, która mi się fest podoba. Natomiast no, jeśli chodzi o już są GOP, to jednak po prostu no Nikiszowiec, no to jest wiadomo, perła w koronie, tam mam też biuro, tam że chciał mieć biuro. Jako kwintesencja i to jest nasza wizytówka, którą myślę teraz rezonuje jak też najbardziej, na najbardziej place. A na Dolnym Śląsku też jakieś tam, bo to też fest fajniste place penetrujesz tam? Oglądam Twoje tajliki odnośnie Dolnego Śląska, jeżeli pod wielkim wrażeniem. Na Dolnym Śląsku właśnie nie był. Ale byłeś na Instagramie, że widział dużo zdjęć. To ja. Ja nie wiem, że jeszcze prywatnie, że był prywatnie o YouTube'owych, tylko nie. twoich tych prywatnie tam rajzujemy z babą, teraz kino z kamerą. Nie mam takiego ulubionego miejsca na Dolnym Śląsku, jest to do mnie trochę ziemia jeszcze nie odkryto. No bo sam Śląsk Górny jest tak interesujący i tak pochłaniający, że nie miałem czasu, żeby się tym zająć. Łukasz, zmieniliśmy landschaft, gibko kajmy są. No właśnie są my w tych Jankowicach Rybnickich, o których że godą, że to jest mój taki, moim zdaniem najpiękniejszy kąsek Śląska i tu że bardzo wiele bildów zonaczył. I teraz pogodomy se troszkę o Twojej robocie, bo mieliśmy się ugadać 2 tygodnie temu, tak jak już godą, ale się nie udało, bo żeście majstrowali coś ze spektaklem Mianują mnie Hanka, bo niektórzy tak myślą, że europoseł to ino bierze ruby Geltach i tam nic nie robi w tej Brukseli. Rzeknij jak to tych wygląda, bo to jest fest zarobiony i robota europosa w Brukseli i tutaj we heimacie na Śląsku. No ja, genau, nie trafiliśmy się 2 tygodnie temu, bo rzeczywiście Mianują mnie Hanka Teatru Kores, Grażyna Bułka w Parlamencie Europejskim, to była wielko srogo impreza. 220 ludzi ryczało w Brukseli już, można powiedzieć, nad historią Górnego Śląska, no bo Grażyna w tej sztuce personifikuje całą śląsko-geschichta. Więc było to wielkie przedsięwzięcie, które się fest udało. Ale rzeczywiście, no jak jest fest zarobiony. Bo po pierwsze w samym parlamencie mam 4 komisje. To nie jest do końca normalne, ale ja chciał po prostu, bo mam dużo różnych zainteresowań, a też to jest moja pierwsza kadencja, więc ja że chciał trochę tak powiem z grubej rury rozpocząć ta moja polityczna kariera tam w samym parlamencie, więc mam 4 komisje. Na ogół związane trochę też ze Śląskiem, bo także próbował, żeby też Komisja Przemysłu, czyli ta transformacja energetyczna w tle. No wiele takich rzeczy, które Kaś tam robią z myślą o tym, jak to przełożyć też na politykę w regionie, jak kultura, Europejska Stolica Kultury i tak dalej. No ale rzeczywiście każdy weekend z Jerzą Dudą
do Heimatu i każdą sobotę spędzą w robocie, na różnych spotkaniach, trefach. I teraz, że się też w robocie. I teraz też w robocie z tobą. I nawet w niedzielę mam bardzo dużo różnych trefów, bo na przykład jutro jest premiera filmu w Mysłowicach, także ciągle coś, ciągle spotkania z różnymi ludźmi i po śląskiej stronie województwa, i po stronie zagłębiowskiej. Ta śląska sprawa, no bo pamiętamy czasy spisu powszechnego, śląsko-sztama, koordynacja tych wszystkich działań, więc cały czas można powiedzieć w Arbaju, a poniedziałek, piątek jak jada do Brukseli albo na Zot, bo często jeżdżę autem, no to też jak jest cały czas pod mobilniokiem i załatwią różne sprawy, czy to z moimi pracownikami, czy po prostu z rozmaitymi ludziami, więc no oczywiście są też tacy europosłowie, którzy nie robią i jakby wiadomo, sesja plenarna i tak dalej, ale to było spełnienie mojego marzenia, kiedy żech miał na początku jakieś tam liceum, czyli Europarlament, taką rzeczywiście polityczną rola, więc chcę wykorzystać każdy dzień z tych 5 lat, bo jak to w polityce, nie wiadomo co będzie dalej i chciałbym jakieś tam piętno na tej śląskiej sprawie odcisnąć, No i to się już trochę chyba udało. Ja jak najbardziej. To się takim archetypem Ślązoka można powiedzieć. Archetyp Ślązoka, który robi niekoniecznie na grubie teraz właśnie, nie? No i my Ci też pięknie dziękujemy za ta Twoja robota, bo kejby nie Ty, no to moc kamieni o tym Śląsku byłoby słychać. W ogóle w świecie by nie było słychać, bo jednak wiadomo, no, polityka no to jest takie narzędzie, które no, trzeba wykorzystywać, nie? No udało się na pewno narzucić tę narrację o języku śląskim w Parlamencie Europejskim. Dość prędko się to wydarzyło, bo w zasadzie w pierwszym roku mojej kadencji ta Śląsko-Gotka Fest wybrzmiała i rzeczywiście wiele mamy słynne przemówienie po śląsku pierwsze i mocno to wybrzmiało w całej Europie, więc to się udało. No i potem też ta jakby sytuacja trochę już historyczna, czyli spis powszechny, że kto mógł pociągnąć, że mogły tych ludzi zjednoczyć, że my ta robota zrobili w sumie wszyscy, bo wszystkie stowarzyszenia, wszyscy politycy ze Śląska, my się spotykali co niedziela, gadaliśmy o tym, co robimy w danym tygodniu, jak możemy informować ludzi, że mogą zadeklarować na Śląsku tożsamość i język śląski. No i teraz te poszczególne wydarzenia kulturalne, żeby dotrzeć z tą wiedzą i śląską historią do ludzi spoza Śląska, bo to, że my mamy wiedzę na temat swojej odmienności, innej kultury, tej różnorodności też, którą tu mamy, to jest jedno, ale my musimy docierać do ludzi spoza Śląska, którzy o tym Śląsku nie wiedzą i to akurat się udało, choćby właśnie tym mianują Miechanka, czy wcześniejszym spotkaniem też takim zdalnym, kiedy żech robił ze Szczepanem Twardochem, z Adamem Bodnarem, z profesorem Myśliwiec, więc staram się to robić i też pokazała to książka Kajś Zbyszka Rokity, że Ktoś ją wypromował i tak zaryzykuję stwierdzić, że Rokita dostał ta nagroda Nikę z kuli Ciebie. Nie no, Rokita dostał ta nagroda, bo naprawdę jest dobrym pisarzem. Ale tyś to wypromował, tyś go wypromował. Napisał, no cieszę się, że to tak godosz, no. Ja to rzeczywiście rozdał ponad 200 osobom politycznym, od lewa do prawa, od Millera po Marka Suskiego, wszystkim, że to rozdał i naprawdę bardzo dużo żeśmy miał takich informacji zwrotnych, że no, otworzyli oczy, nie? Fest łatwo to się też czyta. Do Polaków, bo to jest książka napisana do Polaków, to nie jest do końca do nas, bo my po prostu ta historia znamy, nie? My to wiemy i dobrze, że ta książka powstała i myślę, że Zbyszek tutaj trafił w punkt, więc jest ten moment takiego śląskiego renesansu, tak bym powiedział, nie ma już gańba go dać po śląsku, to jest zoca, to jest seksy go dać po śląsku i mam nadzieję, że po prostu uda się to jakoś doprowadzić do uznania śląskiego za język regionalny, a najlepiej do uznania Ślązaków za nierozdzielczość, bo to by załatwiało całą sprawę, nie? No łogodce to już prawie każdy godo i szafną to, no jeśli odsuniemy tych, którzy te rozkierują, no bo oni no znieprzają. To się przebiło, to nie ma już temat kontrowersyjny. Myślę, że to będziemy mieć i to żeś pocisk do przodu, no nie, no ty, no Inksi też, bo to jest robota już pora lot. Kilku pokoleń. I to jest taka sztafeta, którą ja akurat teraz dzierżę z przodku, ale to kilka pokoleń działaczy, polityków cisło do przodku. To trzeba powiedzieć wprost. No i Flura, nie? Oczywiście, trzeba go Marek też Flura. wspomnieć. No ale co ze historią, tragedią górnośląską, powstania
polskie, czyli na Śląsku, czyli Śląsko-wojna domowa, bo to jeszcze dużo manipulowane i nawet ci, co gadają o godce, polskie polityki, i to już nie ma temat kontrowersyjny, że to jest godka, czyli język, a nie gwara, no ale ta historia to dursie niestety polonizowano i fałszowano. Jak to zmienić? To jest festiwal. Ja, no to ja myślę tak, kościczek po kościczku. Na pewno godka jest ważna, żeby przetrwała, żeby bajtle go dały, żeby to nie była gańba, tylko żeby to trafiło w końcu też do Warszawy pod strzechy, że jest język śląski. To jest bardzo ważne i o to walcza. Natomiast na pewno uznanie Ślązoków za mniejszość dałoby nam więcej, bo to mielibyśmy i godka w pakiecie, i uznanie nas jako mniejszość etniczna. Nic groźnego też, żeby to wybrzmiało. To nie Bo ma są nic groźnego do obywatelami państwa polskimi. polskiego, bo są obywatelami państwa polskiego I no, i że lojalnymi to- obywatelami. i no, że to też, nie ma, i nie polskimi, bo ja. przecież są też Ślązoki Pod po czeskim czeskiej zajcie, reskierunku. nie? Oczywiście. No, I- no wiesz, za komuny chciano zrobić land jednoetniczny, nie? No na to się No nie ale zgadzamy. też Rzeczpospolita, pierwsza Rzeczpospolita nigdy nie była landem Nie była, jednoetnicznym. nie była. Jakby Rzeczpospolita, jak chce być wiergo, to musi do tamtych czasach pierwszej Rzeczpospolitej I są wracać. śląskie spotajlowane, bo przecież na Śląsku są ludzie, którzy mają podwójną tożsamość. Są Ślązoki, którzy czują się też Polakami, są Ślązoki, które się czują też Niemcami i są Ślązoki, które się czują Ślązokami. I też są Ślązoki Czechy też. I są też Ślązoki Czechy po czeskiej I to jest zajcie. to bogactwo. Ale bogactwo. co ja myślę? No myślę, że takie spotkanie właśnie jak Śląsk Europy, ten 2.0, czyli to właśnie z Adamem Michnikiem i z Hanną Machińską, to jest też taką okazją, żeby szukać sojuszników w sprawie śląskiej, bo ja to zorganizował stricte pod kątem szukania silnych sojuszników. Wiemy, Adam Michnik to jest persona, która jest bardzo ważna we Warszawie, która jest opiniotwórczo, po to, że go zaprosił. I on bardzo jasno też powiedział, my za tym, my dziennikarze, działacze, rozumiemy sprawę śląską, my za tym, rozumiemy, że macie inną historię, że macie inną godkę, że macie inna kultura i trzeba po prostu to odkłamywać, robić takie rzeczy. Ja oczywiście, o ile będzie mi dane drugą kadencja, to będę się starał kontynuować, bo chciałbym, mogę wam też zdradzić po raz pierwszy, że chciałbym, żeby byk Szczepana Twardocha I on niedawno był, dwa dni temu, 3 dni temu i naprawdę fest polecam. był wystawiony w Parlamencie Mocny, Europejskim. fajny spektakl w reżyserii Twardocha, Ja. zagrany od Talarczyka, a namianują mnie Hanka, że było to już chyba z 5 lat temu i to też I naprawdę... chciałbym dalej po prostu odkłamywać to i robić to właśnie z nowymi sojusznikami sprawy śląskiej, bo wcześniej profesor Adam Bodnar też nas Ja. wspomógł, więc Ja. są te narzędzia, ale trzeba to po prostu robić powoli i trzeba to robić rzeczywiście z edukacją w tle, dlatego że o ile w sprawie śląskiego języka już to my zrobili i Ja. to się udało Ja. odkłamać, to w sprawie na przykład uznania Ślązoków za mniejszość etniczną jeszcze nie. I trzeba też to mieć na uwadze, że musimy to robić tajla po tajli i przekonywać do tej sprawy po prostu ludzi w Polsce, którzy nie są nam przeciwni. Po prostu. Ja tak uważam. Ja Ci pięknie dziękuję, Łukasz, za ta Twoja robota dla Śląska, dla Hajmatu, fest zoca, naprawdę fest zoca, ja tak wiesz, nie godą, bo muszę, bo jakby musiał, to bych tak nie powiedział, naprawdę. Doceniam. I tutaj kończymy, bo już nawet auto jedzie, muszę zejść na Dzięki bok. piękne. Kończymy. Jeszcze raz Ci też dziękuję za I kończymy tajnik. I za kończymy twój- z Tobą za tajnik. Twój wycinek, bo to Twoja edukacja, którą też trafię na YouTubie do ludzi, też jest potrzebna. Właśnie po to, żeby pokazywać mieszkańcom takich miejscowości jak Rybnik, czy takich dzielnic jak Popilów, właśnie ta śląską historię. Dziękuję Wam Rostomili. To tyle na dzisiaj. 5 tajlików z Rybnika. Jeśli żeście jeszcze nie widzieli inkszych, to wszystkie na YouTubie dostępne. A my widzimy się za tydzień już ze powiatu gliwickiego. Inszy klimat, myślę, że też fajny. Chowcie się. Dzięki, chopcie się.